Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. Immaculate Mother, to you do we plead. To us, God our Father, for help in our need. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. Merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten this sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us, repenting sincerely of our sins. We ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Mary, Immaculate, Star of the morning, chosen before the creation began, destined to bring to the light of your dawning, conquest of Satan and rescue to man. Bend from your throne at the voice of our crying. Look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms, he's living and dying. Mary, Immaculate, Mother of God. We sinners honor your sinless perfection, fallen and weak, for God's mercy we plead. Grant us the shield of your mighty protection. Measure your aid by the depth of our need. Bend from your throne at the voice of our crying. Look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms to us living and dying. Mary, Immaculate, Mother
Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share his resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin, which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, Pray for us. Holy Virgin, conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men. Loving Mother, help us. That we may be more and more like our divine Lord as you were. Loving Mother, help us. That we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus. Loving Mother, help us. That we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin. Loving Mother, help us. That we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance. Loving Mother, help us. That we may be aware of God speaking to us in the events of daily life. Loving Mother, help us. That we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation. Loving Mother, help us. That we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist. Loving Mother, help us. That we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion. Loving Mother, help us. That we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit. Loving Mother, help us. That we may strive to be true Christians by our loving concern for others. Loving Mother, help us. That we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously. Loving Mother, help us. That we may forgive from our heart those who have wronged us. Loving Mother, help us. That we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others. Loving Mother, help us.
that we may work for the just distribution of this world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by your hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Mother of Christ, what shall I ask of thee? I do not for the way of life, for the joys that fade and flee by. Mother of Christ, Mother of Christ, this do I long to see. The grace of which your arms enfold, the treasure upon your knee. Mother of Christ, Mother of Christ, I toss and stormy sea. Oh, if you just to the point where I faint would be. Mother of Christ, Mother of Christ, this do I ask of thee. When the voyage is o'er, oh, I stand on the shore and show at last to me. Please kneel. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love to save us and all creation by your death and resurrection.
We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in his love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabotan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoton na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro ning mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Sanudas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matuka po. Isabay man po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot kan Gosayco family for the gift of life, dulot ni Marliza Diona, in honor of Nuestra Señora de Antipolo, dulot ni Laureen and Miranda family. Special na kagadan for family, friends, and own healing physically, mentally, and spiritually, dulot ni Jenny. For good spiritual health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For healing and fast recovery of Mama Nelly, dulot ni Mr. and Mrs. Wilmore L. Salazar and family. To pass the exam of Jolien Marie Britannico, dulot ni Jovi Marie Britannico and family. To pass the dentistry licensure exam of Richelle Pauline Bocalbos Balcueva, dulot ni Eleanor Bocalbos Balcueva. To pass the exam of Gwen Maxine L. Onyate, dulot ni Grace Onyate and family. To pass the exam of Antoinette Nunez. Special na kagadan, dulot ni Josel Aceituno and family. For healing and fast recovery of Oscar Abrahan Imperial, dulot kan Imperial and D family. To pass the PNLE 2025 of Liza Joy B. Alcasabas, dulot kan Alcasabas family. To pass the PNLE 2025 of Camini G. Cerillo, dulot kan Cerillo family. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Justin Raymond, dulot kan Sanyosa family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Froilan, dulot kan Azopardo and Cantara family. Antonio Sr., Marlita, dulot ni Eileen Hamila and family. Ramil, dulot kan Matias family.
Julito Natividad, dulot ni Dr. Jean A. Mirandilla. Juan, dulot ni Clarita Del Rio and family. Susan, dulot ni Edna Cometa. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpuon. Awit sa kagurangan, itaas sa iyang banwaan, inapod Nani banal, inipon nani sa Diyos na sa tukag tubos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurang nan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. na Miyerkules, sa raw komunidad, kita nagkakatiripon sa pagtaong onras sa tuyang mahal na ina, sa iyang titulo na Nuestra Señora ni Danay na pagtabang, our Mother of Perpetual Help. Kaya magdulo kita bilang sarong komunidad sa iyang tabang as in intersesyon para sa tuyang mga pangangaipo, lalong-lalo na kita napadagos na nagsasabat nin mga pagbalo, kadipisilan as in persekusyon sa tuyang buhay. Ining Miyerkules man na ini, espesyal dahil ta ini ang inaapod na Red Wednesday. O kaya igwanin mga nakapula. Nakikisumaro kita sa pagpamibi, sa bilog na kinabaan, sa pagpamibi duman sa mga persecuted Christians, sa ngaran, kan pagtubod. May mga up until now, Kristiyano na pinagpipirsigir dahil kan sa indang pagtubod, bako arog sa tuya that we can freely celebrate the Mass openly. Sinda padagos na nagtatago, maski ang pag Santo Rosario o pagsulot ng krus, nagiging rason o mitsa kan sa indang buhay. Padagos sindang pinipirsigir kan kinapan. So kaya nakikisumaro kita sa daog kan aldaw na ini sa pagpamipi para sa inda. Na sa tahaw kan pagbalo, persekusyon, asin kadipisilan sa buhay, yaon dapat ang paglaom, yaon dapat ang tiwala, asin pagtubod sa mahal na Diyos. Ngunyan midbidon tanaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos. Nakaning magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako, kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, sindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mambibi kita, kagurangan, warasan, monin maugmang balos, an sa mong mga pamibi, tanganing kaming nagrurumdom, sa taon-taon na debosyon kan aldaw nin pagsakit kan sa imong mga banal na martires, na Kristiyano, makaarog man kan sa idang pusog na pagtumod,
Huli kay Jesu Kristo ang kagurangnan niya mo, sa imong aki na nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyagon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Daniel. Anhading si Belshazzar, naghanda nin sarong bangkete para sa sarong ribo kan sa iyang mga prinsipe. Asin nag-inom siya nin arak sa kaibahan ninda. Si Belshazzar, kan nakainom na, nagbuot na darahon sa iya ang mga basong bulawan asin pirak na kinuanin ni Nabucodonosor na sa iyang ama duman sa templo sa Jerusalem. Nganing iyong inuman kan hadi, kan mga prinsipe, kan sa iyang mga agum, patin mga mananayaw. Kaya dinara ang mga basong bulawan asin pirak na hali sa harong ng Diyos sa Jerusalem. Asin iyong inuman kan hadi asin kan sa iyang mga prinsipe, kan sa iyang mga agum, patin mga parasayaw. Mantang nag-irinom sinda, pinag-umaw an sa indang mga Diyos na bulawan asin pirak, tanso asin batbat, kahoy asin gapo. Dangan panali na nahiling ang mga muro nin sarong kamot nin tao na nagsusurat duman sa kaputian kan lanog sa atubang kan ilawan. Kan mahiling kan hadi an kamot na nagsusurat, nanlunsian sa iyang lalawgon. Natatakot siya kan mga puminasabong sa iyang isip. Nanluyaan sa iyang mga tabay asin tinarakigan an sa iyang mga tuhod. Dangan dinara ni Daniel duman sa atubang kan hadi. Nagtaram an hadi ki Daniel. Ika iyong itong Daniel, nakaibakan mga Hudiyong bihag, na didarakan sa kuyang ama, hali sa Huda. Nadangog ko na ang espiritu kan mga banal na Diyos, yaon sa imo, na ika may maliwanag na pakasabot, asin dakulang kadunungan. Nadangog ko man na nakakataukan nin kasaysayan, kan mga pangaturugan, asin nakakahusay nin mga kapautan. Kung ngunyan mabasa mo ang surat na ini, asin ikasaysay mo sa kuya ang kahulugan, gugubingan ta ka nin porpora, bubugtakan ko nin kwintas na bulawan ang sa imong liog, sa kagigibuhon ta kang ikatulong puon sa kahadian. Si Daniel nagsimbag, diyan mo sana sa imong mga balaog, o sa iba mo itaoan sa imong mga dulot. Alagad, babasahon ko ang surat asin isasaysay ko sa imo, o hadi ang kahulugan. Nagmasumbikal ka tumang sa kagurangnan nin langit. Dangan ipinadara mo digdi ang mga basukan sa iyang templo, tanganing ika patin an sa imong mga prinsipe, an sa indong mga agum asin mga babae mag-irinom nin arak dyan. Nagtao ka man nin kaumawan sa mga Diyos na bulawan asin perak, bronze, batbat, kahoy patin gapo, mga Diyos na dain nakakahiling, dain nakakadangog, saka dain nakakasabot. Alagad ang Diyos na iyo ang nagkakapot sa iyang kamot, kan sa imong hinangos, asin kan lakaw nin sa imong pagkabuhay, dai mo pinag-uumaw. Kaya hali sa iyang atubang, isinubol ang kamot na nagtadtad kan surat na ini. Asin ang surat na itinadtad iyo ini. Mini, tikil asin peres. Ang buot sabihon, mini, binilang nin Diyos ang mga aldaw nin sa imong kahadian, asin tinapos na iyan. Tikil, tinimbang ka sa timbangan, asin nagkulang ka. Peres,
binarangaan sa imong kahadian, saka itinao sa mga Medo, asin mga Persa. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itao sa Diyos ang kamurawayan, asin danay na kaumawan. Itao sa Diyos ang kamurawayan asin danay na kaumawan. Aldaw asin bulan, pag umaw kamo sa kagurangnan. Itao sa iya ang kamurawayan, asin kaumawan, sagkod paman. Mga bituon sa kalangitan, umawa nindo ang kagurangnan. Pag umaw asin pagmurawayon, siya sagkod paman. Itao sa Diyos ang kamurawayan asin danay na kaumawan. Uran asin ambon, pag umaw kamo sa kagurangnan. Itao sa iya ang kamurawayan asin kaumawan sagkod paman. Kamo mga duros, umawa nindo ang kagurangnan. Itao sa iya ang kamurawayan asin kaumawan sagkod paman. Itao sa Diyos ang kamurawayan asin danay na kaumawan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, Hallelujah. Sabihin mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga kagarahon mo. Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan, mapa sa ido, Asin sa imong pagdukyaw kan banal na espiritu. ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, "Kamo dadakupon asin papasakitan, dadarahon sa mga sinagoga asin ibibilanggo, iatubang sa mga hade asin gobernador huli sa ngaran ko. Panahon iyan na kamo magsasaksi dapit sa kuya. Kaya pamugta ka nindoan sa indong buot, dahil kamo mahadit kung anoan isisimbag, huli ta ipapasabong ko sa indo kung anoan sa indong sasabihon, na dahil masusudya o masisimbag kan sa indong kaiwan. Ipagpapasaluhib kamo kan sa indong mga magurang, mga tugang, mga kadugo, asin mga katuod, asin an iba sa indo, sa indang ipapagadan. Ikakaungis kamo nin gabos, huli sa ngaran ko, alagad, ni sarong buhok, sa payo nindo, mawawara sa indo. Kung kamo magdanay, an sa indong kalag, ikakaligtas nindo." Mga tugang kong namumutan, marhay nga bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. So sabi ko po kasuba ko, ngunyan Wednesday after the celebration of Christ the King, we also celebrate the Red Wednesday. At next Sunday, aramta, nariparo taman sa mga babasahon, malaog na po kita sa bagong kalendaryo liturhiko kan simbahan. So advance Happy New Year po sa Satuya Gabos. Sa kalendaryo kan simbahan, next Sunday, first Sunday of Advent, iyunaan New Year o bagong taon. As inining Red Wednesday, nagpapagirumdum sa Satuya, nakita nangangaipo po na magpamibi duman sa mga Kristiyano sa bilog na kinapan na nagaagi nin persekusyon, asin kasakitan, sangaran kan pagtubod. So kayaan sa tong ebanghelyo ngunyan angay na marhay, kung sa tuya pong dinangog, minatukar po ini sa tuya manunungod kan mga persekusyon, pagpasakit sa mga Kristiyano, sa mga paratubod. Pagtraidor, it is also about betrayal. Magurang, mga tugang, iyo mismo, ang magpapasakit sa imo. And also, it speaks about hardship or pagbalo or difficulties that we need to go through sa satuyang buhay bilang mga parasunod ni Kristo, which is a very good reminder na sa pagsunod po kan satuyang kagurangnan, it's not actually an easy walk. When you decide to follow Christ, you have to also traverse the way of the cross.
the bed of roses sa imong buhay. Pero, mas ngani sa tong kagurangnan digdi sa Ebanghelyo, obviously, dahil nagpopromesa nin pasil na buhay, komportabling buhay para sa mga nagsusunod sa iya, arog kang nagtuturog ngunyan sa laog kan misa, komportabling marhay, dahil siya nagpopromesa nin siring kaiyan, kundi inidaa, ining mga pagbalo, asin kadipisilan, okasyon para sa sato tanganing patutuohan, asin maging testigo, kaloy, turog ka na, kan sa tuyang pagtubod. Yan. Dahil dapat kita madisuspirar every time we encounter trials. Kita kaya, diit-diit sa nang kadipisilan, nag-uran sana, habo na magsimba. Yan. Naggilamaw, dahil tamalipot-lipot ngaya Padre. Isipon mo, ining pinagpapamibitang mo yan, pinagsaselebrar niya to niya na Red Wednesday. So mga Kristiyano po, nakaitong panahon, they have to hide themselves just to be able to celebrate Mass. Ining mga Kristiyano sa ibang lugar, na ako ang pagtubod, Katoliko, na mahiling sa nang igwa ni sulot na krus, pipirsigiro na. O kita, we can openly manifest our faith. Pero minsan, nasusupok pa kitang gibuhon iya. O dahil nga ni nakakasanto rosaryo habang nakasakay sa jeep. O nasusupok sa mga tao. Yan. Dahil nga ni kita makataram sa satuyang kataid sa bus, manungod kan sa tuyang pagtubod. Yan. Kaya dakula man pong challenge ini sa satuya. Now, number one challenge o reminder sa satuya, na ining mga pagbalo, dahil po nangangahulugan na pinapabayaan kita kan Diyos. It is actually, or they are actually occasions for us, tanganing maging testigo kan sa tuyang pagtubod. Sabi nga ni kaya minsan, when we are misunderstood, when we are judged or unfairly treated, dahil kan sa tuyang pagtubod, minsan napapahapot kita, tapermina sana, lugod ako na nagsasarig sa imo, nagtutubod sa imo kagurangnan, garipermi akong daog sa ralaban. Kung noaring nga nagsurusimba ako urual daw, mas nagdakulugod sa problema ko. Pero pagirumdom, kan sa tuyang kagurangnan sa tuya, these are situations that should open the door to our witness. Lalong-lalo na sa tuya po, pagtubod. Ikadua, sa ultimong parte kan sa tuyang Ebanghelyo na dangugta, ang tataramon kan sa tong kagurangnan. Kung kamo magdanay, makakaligtas kamo. By your perseverance, you will secure your lives. Yan. Maging matyaga, maging mapusog, magdangog sa sermon, maski pipirot na. Yan. Muklat sana ang mata. Magpamibi, maski pagal na. Padagos na maglingkod, maski minsan, sa satuyang paghingowang maglingkod, di na naaapresyar ang satuyang tigigibo para sa komunidad. And padagos na pigpipili ang paggibo nin karahayan, maski nga ni sa tahaw kan paggibo ta kan karahayan, piglilibak, asin pigpapakaraot pakita kan tao. These are simple means by which we can also witness to our faith. By which we can also say that we continue to persevere sa satuya pong pagtubod. So namumutan ko mga tugang, ang pagtubod po, day nangangahulugan na dainin pagbalo. Ang pagtubod, ini mga pagbalo, kung ika may pagtubod, ini ang nagiging dalan tanganing ika mas lalong maging makusog sa imong pagtubod. And when everything feels heavy, we hold on to the one who holds us. Amen? Sa ngaran ka na maaki as in Espiritu Santo. Amen.
Blessed are you, Lord God of all creation. To goodness we have this. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ansako asin sa indong atang maako manlugod kan Dios sa mga makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Banal na Ama, pakiakoa ang mga atang na samong dinudulot sa pagrumdom kan mga banal na martires kan samong pagtubod. Asin warasan sa samong mga nasasangkuban mo na magkanigong magdanay na masarig sa pagpahayag kan sa imong ngaran. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asil sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoo, maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Hulitaan dugong pinabulos kan mga paladan mong martires, sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog kay Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan, linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kay bakan gabos da santos sa sinangeles sa kalangitan, sarabay kaming minasabi. Banal, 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 ang ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ni tinian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kadis, asin sa girare na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taili ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakon, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod ni ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan Gabos, na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak,
at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, asin martires, na kaitupa na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin keheras, kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, sirigman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan da Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang sa mong kakanon sa roaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasailan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mon katuninongan, taganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, ta si Jesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Ihiras po espiritu. niya to sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi, na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ikapanan kagurangnan an makakapano an panuhay
sa pagsunod sa ninatawan, pakusugan sa kalayahan, mautop sa imong kabutan, dawan kabos mawala, dawan kabos magbaya, anurog na mahalaga, ikaw mapasapuya. Ikapalan kagurangnan ay makakahipno. Ikapalan kagurangnan ay makakapano. Ang panutang pamana na hinihitaw sa kuyang bukang puso. Announcement, magkakaigwa po nin special second collection para po ini sa Aid to the Church in Need or ACN. Sa masunod na semana, Disyembre 1 sagkod 3, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduo Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong girumdumon. Diyos mabalos po. Salamat po sa indong tabang. Iyan na ano man na makuha niya to sa second collection, ipapadara niya to sa chancery. Tanganing inipadara duman sa mga simbahan na nangangaipo kan sa tuyang tabang. Lalong-lalo na duman sa mga lugar na where they are not free to exercise their or practice their faith. So, salamat po sa Indo, asin Diyos ang magpalos sa Indo kapos. Matindog na kita. Mamibi kita, O Diyos, na makangalas na nagpaliwanag kan misteryo kan krus sa mga banal mong martires, kaugaying warasan na kaming pinakusog kaining sakripisyo, maimbod na magdayupot kay Kristo asin sa simbahan, maghingowa para sa kaligtasan kan gabos, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa Indo Gabos, sa choir, live streamer, lector, commentator, mass collectors, asin sa tuyang sakristan, asin lay minister. Thank you po. At kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita Gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Ano ba? At aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Hail Mary, full of grace, The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Good morning.